guys, welcome back to my YouTube channel. Today hari ini aku akan bikin pizza squishy tag dan aku collab bareng Afifah KF. Jangan lupa untuk follow ya dan cek. Daripada kelamaan daripada itu let's get started. Pertanyaannya pertama, squishy yang harganya sama dengan pizza. Untuk itu aku pilih ini Cookie Kreatif Gold Apple. Topping pizza. Ini cheese homemade cheese ya. Maaf kalau basic, ada aku banyak, saudara aku banyak. Next question. Squishy yang berbentuk lingkaran seperti pizza. Next question. Squishy yang ada di top. Next itu adalah squishy yang ada di toko pizza. Maksudnya itu menu yang ada di toko pizza dan berbentuk squishy. Begitu aku pilih. Ini tuh croissant. Kenapa croissant? Ini kan roti. Terus di Pizza Hut itu kan ada hotdog ya. Ada hotdog dan itu kan hotdog itu kan di dalamnya itu ada rotinya. Atau bisa minumannya guys. Atau spaghetti kalau kalian punya squishy-nya. Next question. Squishy yang pernah dibawa ke toko pizza. Yang pernah aku nggak salah ya. Kalau nggak pernah ya, ini aku pernah sih sekali bawa. Soalnya sering banget. Aku sebenarnya mau pergi ke mall terus juga pizza. Next question. Squishy yang kamu beli yang harinya sama dengan kamu beli berlapis. Ini pas aku beli squishy ini habis itu aku beli pizza. Oh kalian nggak boleh lihat ya. Maaf kalau misalnya berisik banget. Guys, ada aku nangis. Sorry. Oke guys, sorry ya. Ini guys. Next question. Squishy yang diawali huruf B. Kenapa huruf B? Karena pizza diawali huruf B. Begitu aku pilih pokat. Oke, next. Ini tiba-tiba aja ada saudara. Jadi rumah aku itu ramai banget. Next. Dan pertanyaan yang terakhir ini tuh pertanyaannya. Dan pertanyaannya itu adalah favorit rasa pizza. Itu favorit rasa pizza itu sosis dan cheese. Aku nggak suka dapat blend. Oke guys, jadi guys segitu dulu ya video dari aku dan Olive daripada kelamaan. Jadi guys segitu dulu ya video dari aku. Jangan lupa untuk di like, comment, share, and subscribe. Bye.